It's all a mystery. This is it. This is it. Yes, I think I like it.